galanta mi canto a udubricia fe te maspri un abino del muelist fini adia un bineto mi. Bone Rodrigo, la voce estas via. Saluton al ciui, estas granda honoro kaj plezuro paroli kun ciui. Mi nomiĝas Rodrigo Tavares, mi estas el Parnamirim, apuda urbo el Natalo, norda Rio Grande do Brasilo. Kaj estas granda honoro kaj plezuro veni ĉi tie por interparoli kun aliaj samideanoj. Bone, mi estas la prezidanto de la Poktivara Esperanta Asocio. Mi ankaŭ estas la sekretario de la de Brasil Esperanto Ligo kaj mi estas la ĉefdelegito de la Universala Esperanto Asocio ĉi tie en Brazilo. Bone, tio okazis vere rapide, ĉar mi vere studis Esperanton antaŭ kelkaj jaroj nur, sed tio vere ŝanĝis multajn aferojn en mia vivo. Kai mi volos presenti al vi che alesti igi esperantisto kai lerni nova in afero in voyage con i homo in char mi credas che tio estas vera interesa char estas multa irilato inter la homo che mi conis do mia voyo kai mi credas che tio povas esti interesa la liai. Bone, mi condividos mian ekranon. Credes che iam. Momento. Bone. Momento. Bone, la nomo della presentado estas voyagioi en Esperantolando. Io estas, presco la sama titolo de fama learn libro. Io estas voyagioi en Esperantolando. Ege bona libro anco che mi vere recomendas a por homo che volas pli bonigi sian perfectigi sian esperanto. Bone, che mi diris tio estis mia contatto falarodrigo@hotmail.com. Se io volas sendi demando in poste au io volas demandi ion e tion povos lao eble helpi. Do, kiel mi diris, mi estis la prezidanto de la Potivara Esperanto Asocio, mi estis de la Brazil Esperanto Ligo, kaj Universala Esperanto Asocio. Bone, ik. Do, kiel komencis mian situacio? Jes, mia historio, kiel mi estis iuna, ege, preskaŭ infano, mi estis kun mia gepatroj, en la universitato, en foiro, scienza foiro de universitato, kai tie me conis la signoro Ivaldo, kiu estis la presidanto de la Poktivara Esperanto Asocio, kai li parolis al mi pri Esperanto, pri multa interparolis, kai mi trovis ilin tre gentilaj kai agrabla homo. Kai mi diris, bone, se la esperantisto estas tiel si tiu signoro, mi vere valoras la penon studi tiu lingvon. Kai mi komencis, mi estis iuna, do mi estis infano, tiutempe, kai mi ne trovis libron, do mi ne vere studis la lingvon. Mi diris, ian mi lernos. Multa jaroi poste, en 2010, mi malfermis giornalon kai ti estis novajo io no lino el natalo de natalo voyagias la mondo per esperanto kai estis raporto estis novajo de Luana França que o voyages al io al cubo me credas al io lando kai mi chategis la ideon kai mi sendis mensagem al chi e nesse dia estu estis per Orkut ao per Facebook, me credes que estis per Facebook. Kai tiel chi diris bone Rodrigo, chu vi
interesiĝas pri Esperanto kaj mi diris jes. Do bonvenon, okazus evento nomata Junulara Nordorienta Esperanta Renkontiĝo en la apuda ŝtato Cearao en la urbo Kaŭkaja. Kaŭkajo, kaj mi diris bone, Nordo, mi iom dubis ĉu mi devus iri aŭ ne. Mi iom dubis ĉu mi devas iri aŭ ne, ĉar mi ne konis ilin persone, sed mi pensis bone. Generale la esperantisto estas almeno la sinjoro kiu mi konis kiam mi estis infano, ŝajnis tiel ĝentila kaj agrabla. Mi provus, do mi iris tie, sed estis kiel vera aventuro, kiel hobi la hobito kaj la sinjoro de la ringoj kaj aliaj aferoj por mi, tiu vojo kaj aliaj kiu mi faris poste. Tie mi konis Ricardo Araújo, mi konis Gilbernon, mi konis Tatiane kaj aliaj Paulo Félix, Vandenberg, Iraneide kaj Luana França, Alan Tordesillas kaj aliaj geamikoj, mi konis aliajn geamikojn kaj tie mi vere rimarkis ke la homoj estis tiel kiel mi pensis, ili estas ĝentilaj, agrablaj, amikemaj homoj, sed mi parolis kun ili kaj ili vere parolis aliajn lingvojn. Ili parolis la anglan, la hispanan, ili bone parolas Esperanton, kaj bedaŭrinde tiutempe mi estis komencanto, mi nur scias diri saluton aŭ bazaj aferoj, eĉ mi ne povis prezenti min bone. Do mi vere hontis, kaj mi diris: bone, mi studas, mi ŝatas lingvojn, sed mi vere ne lernis kiel paroli ĝin, ilin. Do mi revenis hejme kaj kiam mi povis, mi serĉis en interreto kiel mi povis plibonigi mian konon, mian kapablon por paroli lingvon. Do mi trovis tiun libron nomata Gvido por kiel rapide lerni lingvojn, estas iom simila, escribita per de Penny Lewis, kai en tiu libro mi lerni mi malkovris tiun retejo nomata Linke, kai ankaŭ la sociala retejo Couchsurfing. Do mi tiel mi komencis studi Esperanton, iom la baza afero, kaj ankaŭ aliaj lingvoj, la hispanan, la anglan, la italan, la francan kaj aliaj lingvoj. Kaj mi per Couchsurfing mi komencis ricevi homojn el aliaj landoj kaj demandi ilin kiel ili lernis aliaj lingvojn KTP. Kaj estis tre interesa tiu sociala retejo, estas iom simila al Pasporta Servo. Kai estas referencoi que la homo que ricevas kai la homo que estas recevita en la domo ou en la apartamento povas paroli que el tio mi amico Max Smith que escribis pre ili lia kai la esperto anco de lia coramichino ĉe mi en mia domo. Do estis vere interesa sperto, mi pliboniĝis, mi ricevis pli ol 100 homojn dum multaj da jaroj, dum pli ol 20 jaroj. Estis vere interesa sperto kaj mi konis pri aliaj landoj, pri aliaj kulturoj, mi pliboniĝis mian konon de la angla, la franca kaj aliaj lingvoj. Bone, en tiu unuaj paŝoj mi ankaŭ konis aliajn esperantistojn kiuj mi ne konis dum la unua evento, kiel Felipe el Campinas, ankaŭ Eliana kiu estis el mia urbo, kaj Max kiu estis el Usono, kaj
tiu paro non tempe logias en Natalo. Anca o tiu estis virino che mi ricevis en mia domo, si estas el Germanujo. Cai poste mi ricevis homo in el Francio, Hispanio, Suda Coreio, cai multai aliaim landoi. Multai aliaim, cai multai de multae aliae landoi, cae crontio mi pli bone comprenis ciel estis la culturo, ciel estis iliae cutimoi, ciel estis iliae espertoi, ciel voyagiantoi, estis vere interessa lernado. Bone, fin-fine, post calcae aroi, tiu tempe, en tiu reteio, linke mi conis Georgo, poste pli bone conata ciel juru bola. Cai mi recomendis ali por rencontri la geamicoin, la esperanta in geamicoin tiu mi faris dum tiu rencontigio, do li rencontis Ubernon, Paulo Félix, Leandro Moreira, cai ali em esperantisto. Esses vere interesse ali anca o studis esperanto. Do post que alcai iaro, ele creis por ele audis pri sperto rilatas poliglota clubo en Parizo, cali comences anca organizi poliglotan clubon en Fortaleza. Cai, quelcai aroi poste, li parolis con mi, ah, Rodrigo, cial vi ne helpas, cai creas, organizas la poliglotan clubon Natalon? Cai mi diris, bone, tio esas bona ideo. Sed mi iom dubis, il doli aldonis min en WhatsApp a grupo con ses homoi, con eble du au tri el Natalo, cae mi attendis, cae neniu el ili faris, cae ili faris nenion, la nesis, la fero ne progressas, nestis pli da homoi, fotopodo mi provis, mi comences organizi, poliglotan rencontigio in post la classoi en i forono kai ti mi rencontis la lernanto in kai montris kiel usi duolingon kai alia in reteio in kai rimedo in por lerni la anglan la hispanan kai alia lingvo. Do fin fine en tiu sama jaro en 2016 mi vojaĝis al la unua poliglota konferenco kiu okazis en Fortalezo. Tie mi renkontis denove Ubernon, Tatiana, kaj mi konis ankaŭ Emerson Werneck kaj krom tio Jurbola, Georgo, jao. Fin fine mi konis lin persone, do esses vere interessa rimarco, mi iam povas paroli iam la basa fera quel fraso en esperanto, quel cai fraso que eu me lerni, sed estes mi nestas flua parolanto, mi iam hontis de nove, cai mi decidis de nove lerni pli bone esperanto. Do mi parolis con la poctivare esperanta socio, mi de nove parolis con Luana, cae mi parolis pri tiu ideo de crei grupoin en Natalo, che uni organi considis ce buticaro, vendeiaro, cae tie ni estes tablo por esperanto, tablo por la angla, tablo por la franca, cotopo. Cai si diris, bone, tio estas mirinda ideo, mi apogos. Cai si indicis ancao, la socio indicis ancao Leandro Macedo, cai multa, calcai esperantistoi venis por partopreni alla poliglota ira incontigio, do estis tablo por esperanto, estis tablo por la angla, la hispana, cotopo. Pronto, io mi iris alla rencontigio de Couchsurfing, che ti è in Natalo, cae mi lernis, che le parole lì, li primiai, per tiu interesse, tiu volo,
che mi devas organizi la rencontigioin, potopo ca ili anca o consilismin, ca mi voyages cone con aliei amico della Poliglota Clubo, alla Poliglota Clubo Fortaleso, ni lernis tie, ca finfine la situazio bone funsis, tiu sabate ni rencontigias, anca tiu marde ni considas nur por Esperanto, cae ciu sabate por paroli Esperanton, cae ancao aliai lingvoi. Do esis vere bona, vere agrabla con homo el malsimilai agioi, cae esis necredebla bona esperto che helpis men multe ancao plibonigi mian lingvon nivelon, mi studis, finfine vere studis Esperanton tiutempe. Mi comencis studi per la curso La Teoria Nakamura. Mi studis kvin aŭ dek kvin minutoj tage, sed mi faris tion preskaŭ ĉiutage. Do, kaj unufoje semajne mi parolis kun Leandro, kiu studis por aliaj rimedoj, per aliaj rimedoj. Kai finfine mi renkontiĝas kun aliaj esperantistoj kiel Marcos Campos, que multe helpis min, esses gravega esperantisto, que o bedaurinde mortis antaŭ kelkaj monatoj. Bone, poste tio, que a mi jam povas paroli, iomete, la bazon, la feron, mi iris al alia renkontiĝo, que o okazis en 2017, do mi iris alla Nordorienta Esperanto Renkontiĝo, aŭ la junulara renkontiĝo de Nordoriento. Tie mi konis mirindajn geamikojn, kiel Marton de Recifo, Kerino el Maceió, kiel Marcionilo el Caruaru. Minha amigo Carlos Oliveira, de Juazeiro do Norte, Anca Olívio, ele João Pessoa, Aristófio, Maceió, Fernando Chaiane, ele João Pessoa, Anca o Lucas Barbosa, ele Piauí, cai multa ali, é que o Anca parolas ege bone Esperanto, cai conantio parolas ali a língua, Anca o Emerson. Do, de Piaçabuçu. Do, que o ocasis? Poste tio, em tio evento, me anca o parolis, primia esperto de crescidi, de help la esperantan comunumon per Poliglota Clubo, char la homoi vidas que la homo, que lá ali que é esperantista e povas vere paroli la lingvon kaj koni interesiĝis pri iom pri la lingvo aŭ almenaŭ pli bone kompreni kio estas Esperanto, ĉu ne? Do mi parolis al ili pri tiu esperto kaj finfine mi diris: bone, mi malkovris ke en João Pessoa kaj en Recifo ne okazas verai rencontigioi de Poliglota Clubo. Estas grupoi, né, en WhatsApp, sed la homoi presco ne parolas, né, inter parolas, né, faras nenion, presco faras nenion tie. Do mi helpis ilen, do mi helpis cune con la lege aliege amicoi de la Esperanta movado de la citie Natalo. Mi helpis che pli da homoi eniris en la WhatsApp grupo. Cai finfine mi Leandro mi cai anca Olivio mi Leandro el Natalo ni iris al João Pessoa cai ni invitis anca Olivio cai tie ni faris la unuan rencontigio e iom simila al kiu ni faris en Natalo. Poste multai da kelkai semajnoj kaj eĉ monatoj estis mi revenis certe iris nur rapide tie kaj mi revenis al Natalo kaj poste aperis Lucas Tranquilino, kiu estis la respondeculo, unu el la respondeculo por helpi la renkontiĝojn tie.
Kai tia aperis ancau Jason, kiu estis el Natalo, sed kelkfoje ili vojaĝas al João Pessoa, kaj li ankaŭ partoprenas alla Esperanta en la Esperanta renkontiĝoj de Natalo, kaj ankaŭ en la Poliglota Klubo. Kaj tie li iris ankaŭ por partopreni alla Poliglota Klubo de João Pessoa, kaj li parolis la francan kaj alia lingvo, kaj li ankaŭ parolis pri Esperanto al Lucas. Cone con Fernando Chayane, Kai Livio, finfine Lucas Ancauidis esperantisto, cai multa e aliai gui amico e tie in la urbo. Non tempesta sufficiente resa gruppo tie, paraibo. Sam maniere en Recifo, mi parolis, mi petis por la homo e aldoni Marton, alla Poliglota Clubo, alla WhatsApp a Poliglota Clubo de Recifo, cai li diris Rodrigo, bedaurinde ne, ocasas, presto ocasas ne nio, la homo interparolas, domi con ni de la Poliglota Clubo citie, cai de la Potiguara Esperanto Socio helpis por pli da homoj eniri en la WhatsApp grupo, ni serĉis universitatojn, ni serĉis grupo en Facebook, kaj ni invitis la homojn por partopreni al tiu kunsido. Do li iris kaj organizis la renkontiĝojn, kaj nuntempe la Poliglota Klubo el Recifo estas unu el la plej granda el Brazilo, plej granda el de Brazilo. Non tempestas Wellington, che ho helpas die, cae tian estas granda festo, cae plesuro, cae la homoi pli bone comprenas che el funcias Esperanto, funcias Esperanton, cae crom tio pli bone respectas la homoi in tiu parolas Esperanton, compreneble. Do tiu estas vere interesa fero, char ne nur la homo, quelcae homo interesillas pri Esperanto, cae ancau ele pli bone comprenas que este nessas estranga lingvo ao io que tro da ne vera e afero e que o la homo e parolas pri Esperanto. Bone, fin fine anco, tu vire memoras que Carlos Oliveira partoprenis alla rencontigio en Campina Grande, en tiu iaro. Doli eniris en li sendis mesaĝon al mi kaj li demandis kiel estis kiel oni povas organizi poliglotan klubon kaj la poliglotan klubon ege bone funkcias en Juazeiro do Norte kaj Crato. Kaj mi iris tie kaj prelegis pri miaj spertoj en Esperantujo, mi ankaŭ partoprenis alla Poliglota Clubo Rencontigio, Poliglota Clubo Rencontigio, estes vere interessa. Bone, ancao in 2017 ni organizis feston, char estes vere interessa con gli amico e che interessigis pri la Poliglota Clubo, pri Esperanto, ancao cae ni faris la verda salicoco, salicoqueto. La festo della verda salicoqueto, char la play grava parto della homo che organizes la feston estas el la socio. Ankaŭ en la fino de la unua jaro de la Poliglota Clubo ni faris grandegan feston kun pli ol 20 homoj kiu venis por festi kune, estis vere mirinda kaj agrabla esperto. En la sama iaro, tiu okazis en la sama iaro, vidu, en 2017 mi decidis partopreni alla Brazila Congresso de Esperanto, ĉar mi credis ke bone mi partoprenis alla Nordorienta Esperanto renkontiĝo kaj mi faris bonegajn amikojn. Mi lernis multe kaj mi tre ŝatis la homojn. Do mi credas ke se mi iros alla Brazila Congresso de Esperanto, mi certe faros bonae mi amicidios con multae ge amicoi, mi lernos pli cotopo. Do, survoie, en
la flughaveno al Brasilio, mi tui conatigis con tre grava esperantisto, tre eminente esperantisto che un tempo, dis non estas bonega amico, li estas la presidanto della Pernambuca Esperanto Associo, a scientisto Wendell Pontes, do li consilis min kiel plibonigi la esperanta movado in ĉi tie nordoriente norda Rio Grande kaj ankaŭ pri aliaj ideoj pri en Esperantujo kaj ni alvenis iom pli frue antaŭ la Brazila Kongreso de Esperanto kaj ni vojaĝis per Esperanto Tour de Arnaldo. Cai tie ni conis multain, cai amusidis cum bonega in esperantistoin, ciel cum bonega in esperantistoi, ciel Galindo, ciel Paulo Nascentes, ciel Alencar, multae aliae ge amicoi, che ni vere profitis ege bonan momentum, Josias. Cai tie ni iris al Sorriso en Mato Grosso, cae tieni conis anca o Amarilio, famega esperantisto, Maria Euripides, anca o multae aliae bonae ge amicoi. Fin fine mi revenis, mi parolis anca pri la esperto, mi chateges pli bone coni la esperanta movadon, cae in la sama iaro mi voyages alla dua poliglota, alla poliglota conferenza. Cai quia mi estis in Mato Grosso, mi usis amicumu, cai mi conis, mi parolis, mi sendis mensagem al tiu professoro de universitato, cai li anco partoprenis alla poliglota conferenzo, cai li prelegis pri artificialai lingvoi. Estis vere interesa prelego, anco mi visitis la Ceará comunumo, cai mi rencontis a Vandenberg, Fabrício, Cancal, Bona Idea Amico dei Taitingo, professor Paulo Leite. Caim lá evento, me de novo encontres Emerson, Werneck, me conheço, Irico Miancal, Wendel Pontes, Ancal, Ubernon, Jurubola, Ancal, Cícero, Carlos Oliveira e cai ali estudantoi, lernantoi de Esperanto de la Poliglota Clubo Juazeiro do Norte. Em la sama iaro do 2017, ni voyages a la Pernambuca Esperanto Simposio. Cai tie ni ancao multe amusides, ni conis, ni conis, con antigis, con Eliana, Salvador de Barrio, Mari, El Pia Sabusu, la fratina de Messono, Anca o Quiquero, El Salvador de Barrio, Anca o Ricardo Iris Puni. Aí tie ni rencontis la ge amicoin, la nordo, la esperanta in ge amicoin de que o loggias em la nordorienta parte de Brasil, Fernando Chaiane, ele foi professor, Miel Natalo, Edson Ido, de Kai Carlos Oliveira, el Juazeiro do Norte, Wendel, el Recifo, Felipe Kai Lucas Tranquilino, de João Pessoa, Kai Aristófio, el de Maceió. Então, estes vera rimarquinda esperto. Cai fin-fine, esse estiel, iris a la fino de a evento que o esses en la fin dum, la fino de la iaro, en Canoa Quebrada. Então, esses vera merinda esperto anco. Cai do en la comenzo de la iaro, de 2018, mi faris presto la sama, mi partoprenis alla nordorienta rencontigio de Esperanto, che ocasus en Campina Grande, di estas la loco, estas sen paga, la Esperanto movado, estas tre agrabla loco,
tre interesse toso mi apogas multe tiun renkontigio. Mi partoprenis alla Ceará Esperanto renkontigio con multa da ge amico e tie en Itaitingo proxime al Fortaleza. Mi de nove voyages alla Brasila Congresso de Esperanto. Mi anco prelegis char Wendell invitis men por prelegi tie en Recifo, esis vere mirinda. Tie mi renkontis ge amicoin de la Poliglota Clubo Wellington. Cai fin fine mi diris, bone, tiu iaro mi faros alia nova. Mi provis iri por mia unua foio al la Universala Congresso de Esperanto en Lisbono. Do mi iris tie cai mi renkontis ge amicoin char mi havis proiecton non mata parolo Brasilo, char tiu tage don tiu iaro ni interparolas en Esperanto. Tiu iare, per interreto, per hangouts. Cai tie mi rencontis mian bon amico Wendell Pontes, ancau Josias El Salvador de Barrio, tiu minur conis per interreto. Cai tie ni rencontis, ni iris al Besto Giardeno, ni promenis, esses vere interesse, tio, essas la foto de quelcae de la parto prenanto e nessas citie. Cae mi anco estis la comitatano el Brasilo, esses vere interesse esperto, char en tiu tablo estas homo el mal similai landoi, cae mi parolis pri la estontezo de UEA, estes vere mirinda. Cron tio mi profitis por visiti Romo, cae anco Pariso, cai en tiu urbo mi conis presco nenion, char mi alvenis tutte, mi conis nenion, mi alvenis, cai mi diris, bone, estus interesa, tiu mi rencontus esperantisto in citie. Do mi estis en Colosseo, en Romo, cai ti tui mi uses amicumon, cai sendis mensagion al quelcai esperantisto e dirante, bone, mi estas citie en Romo, proxime al Colosseo, tiu vi havas tu vi havas tempon por interparoli Esperanto con mi? En Esperanto? Sanan. Dankon. En Esperanto? En Esperante con mi? Cae aperis tiu signoro, mi amico Draco, el Cinio, quio estis, li diris, bone, baldo mi besonos iri alla flughaveno, sed mi havas tempon por tagmangi con vi, doni tagmangis, ni multe amusidis, e parolis tut tio en Esperanto, ca estes vere agrabla amico. Ca anco en Pariso, mi estes vere interesa. Do mi revenis al Brasilo, ca mi diris, bone, mi besonas pli bone coni la Esperantan comunumon tra Brasilo. Ca mi iris al Brasilio, exemple, ca tie mi conis la bibliotecon de la Brasila Esperanto Ligo, ti estis necredebla in granda che vanto da materialo e che lettero e Zamenhof e che grava e informa e pri la Esperanto movado de tutta Brasile. Do estas ne vidinda grava fero. Cai tie mi profitis anche por incontri alia in Esperantisto, in che el mi amico André Yossan, cae ali ege amicoi, compreneble ege gravae ancao, cae mi profitis ancao por partopreni alla Esperanta Rencontigio de Poliglota Clubo Brasilio, citie esas du foie semaine, cae mi parolis pri Esperanto, mi racontis pri miai aventuroi, cae crontio ili vere chategis, calcae da ili interessigis pri Esperanto, estis vere interessa fero, poste mi anca o voyages por partopreni alla somera Esperanto Aranjo evento que o ocasis en Salvador de Barrio, tie mi reencontes da Mico Quiquero, tio mi parolis con mi en Goianio, cae ali e loco, cae li invitis men, cae anca o mi amicino Elisia, a presidentino de la Barrio Esperanto Socio, esses vere amico, mi amico Osvaldo, Neider, cae multa e alia. Do, tio iare li concidas por purigi la estatua, a sculptagion de Zamenhof, cae li anca o faras bonegan evento,
che mi parto prenis kai mi anco predegis. Den in tiu evento post tiu evento mi parto prenis alla poliglota alla rencontigio in la rencontigio della poliglota clubo Salvadoro de Bahio. Kai tie mi parolis pri Esperanto, mi parolis pri mia avventuro e pri mia esperto en Esperantujo. Kai multaj homoj interesiĝis, kai non tempe mi amico Gerlon estas tre bone lernas Esperanton, partoprenas preskaŭ ĉiutage al la Esperantaj eventoj per interreto. Kaj estas ege bona, ĉar la homoj povas rimarki, ke ne estas iom malproksima afero. Estas iom facila afero, ke en Esperanto, Esperanto estas en nia lando ekde 1900. Ekde multaj da tempo, ekde la fino de la deknaŭa jarcento. Do estas vere interesa. Poste mi vojaĝis al Aracaju, kie mi konis bonajn geamikojn, kiel mia amiko Markondis, kiu skribis, kiu volis organizi kaj movado en Aracaju. Kaj poste kelkaj semajnoj mi telefonis al Luis Mario, kiu estis la delegito de Aracaju de la Universala Esperanto-Asocio, kaj li tuj interesiĝis pri tio kaj li komencis ĉiumonate organizi Esperantan renkontiĝon, kiu mi feliĉe partoprenis. Ankaŭ per Amikumo mi trovis Luis, atleto de karateo, kiu ankaŭ ege bone parolas en Esperanto. Eĉ se li estas tre juna, li estas dekkvarjaraĝa, sed li estas ege bona esperantisto. Krom tio mi helpis kaj plifortigis la poliglotan klubon de Aracaju. Estis vere agrable, estas rimarkinda laboro kaj kelkaj da ili ankaŭ interesiĝis, aŭdis pri Esperanto. Tio estas afero pri kio ni parolas, ni amuziĝas, ne zorgo. Poste eble kelkaj jaroj aŭ kelkaj tempo kelkaj da ili interesiĝos pri Esperanto. Bone, poste mi ancao visitis Maceió, tie mi rencontis mia amico Neider, cae ancao Yolanda, cae ancao Bonega e aliei di amicoi, ciel Nubia, ciel Aristofio, ciel Kerino, ciel bona in di amicoi, estis vere bona esperto, la esperanta comunumo tie estas ege bona. En Fortalezo estas vere rimarkinda Esperanta komunumo kun bonegaj kaj talentaj esperantistoj. Tio estas la bejo konferenco, kiu estis en la komenco de 2012. Kaj tie mi iris kun kelkaj samideanoj de mia ŝtato, kaj estis vere agrabla kaj ĝuebla renkontiĝo. Multaj samideanoj kun bonaj prelegoj, kun bonaj interparolado, ni vizitis la vidindaĵoj de la urbo kune. Estas vere faris novajn geamikojn kiel Raisa Rai, kiu nuntempe aliĝis al la poliglota klubo Punta Grossa de Paranao, ĉar ŝi estas el tiu urbo. Ŝi ne scias pri tiu poliglota klubo tie kaj ankaŭ la homo interesiĝis pri Esperanto tie. Do estis vere interesa. Mi vizitis la sidejo de la Ceará Esperanto Asocio, ege bona. Poste mi vizitis Juazeiro do Norte, tie mi prelegis pri vojaĝo e pri mia esperto en Esperantujo. Ankaŭ mi partoprenis al la poliglota klubo tie. Ni multe ridis, ni multe amuziĝis, estis vere agrabla kaj rimarkinda evento kaj grupo komunumo. Dum la unuaj renkontiĝoj de la jaro en la konferenco, mi denove renkontis mian amikon Jubernon kaj li invitis min por viziti la regiono de la Capivaro, montaro de la Capivaro eble. Kaj tie ni profitis dum kelkaj tagoj por koni unu el la plej granda trezoro de Brazilio, ĉar estas miloj da pentraĵoj en la sur muroj de tiu regiono.
antiqua pentrajo e farita antaŭ miloj da jaroj tro da tempo estas vere rimarkinda loko kiu mi ne konis antaŭe. Ankaŭ estas muzeoj vere modernaj, agrablaj, vizitindaj muzeoj. Mi vere rekomendas ki o povo as visite tem um local nestas ege bela, ege agrabla, muito interessa. Do me verechates poste me adiauis ilen cairis al picos de picos me iris al Teresina. Me ancau surpresidis, char mine cupone con audis, mine sities multe pri Teresina, sed tie mi multe amusidis, mi tiu estas belaj domoj, estas belaj parkoj, estas interesaj rakontoj. Kaj mi helpis mia amiko Kairon, kiu estas la respondeculo pri la Poliglota Klubo, unu el la respondeculoj pri la Poliglota Klubo Terezino, pligrandigi la grupon kaj plifortigi kaj pridiskuti kiel estas la afero. Li ankaŭ interesiĝis pri Esperanto kune kun aliaj geamikoj kiel Rose, che al molta Rose Maria che ali è amico e che buone studi la lingua e interessi di spri la cultura che tu puoi interna ideo poste miris al San Ludo San Luis en Maragnano che tie estis bonega mi vere chatas museo in parco in natura interessa in racconto in kai ancao mangiajo in locai mangiagem, que é a risa cuscuso, rebona, é São Luís, tre interessa. Cai tia la poliglota clube, né, estes tiel forta, tiel bone organizita, mi helpis ilin, cai em la rencontigio partoprenis pli ol kvardek homoin, que parolis la anglan, la hispanan, la francan, cai quelcai da ili ancau interessidis pri Esperanto, dismen, mi ancora helpas ilin por plibonigi lian Esperanton, sian Esperanton. Estas vere bona, vere agrabla. La homo estas tre talenta en ĉiuj urboj. Mankas kelkfoje nur la oportuno, la ŝancon por fari aferon. Ankaŭ mi vizitis Serra Talhada, urbo en Pernambuco, ĉar tie estis tiu juna esperantisto nomata Felipe Santos, kaj li sukcesis, li iris al Curitiba, kaj li sukcesis trapasi la kerekzamenon en Curitiba dum la Brazila Kongreso de Esperanto, kaj mi prenis en Lisbono lian atestilon, kaj mi estis en Juazeiro do Norte, do mi profitis por rapide viziti lian urbon, kaj mi parolis pri Esperanto, ni amuziĝis. Multaj de iliaj geamikoj interesiĝis pri Esperanto kaj estis vere agrabla momento kaj renkonto, ĉar multaj da ili mi ne renkontis antaŭ multaj da monatoj aŭ eĉ jaroj, do estis vere interesa. En Campina Grande ĉiujare por mi estis tiu renkontiĝo, la nordorienta Esperanto-renkontiĝo, estas grava renkontiĝo por la movado en la nordorienta parto de Brazilo. Do tiu jaro la Ceará Esperanto-Asocio kunportis tro da homoj, estis vere pli ol 20 homoj, estis vera interesa kun pluraj infanoj kiuj legas, deklamas en Esperanto, parolas en Esperanto, faras teatraĵon. Do estas loko kiu mi, kiel prezidanto, mi esperas apogi por ĉiuj jare ni povus estos tie. Eble eĉ kun ankaŭ partoprenado al la fama Esperanta bloko La Verda Lango en la karnavalo de Recife. Do espereble en la estonte ni povus iri al la nordorienta renkontiĝo en Campina Grande kaj de tie iri al Recife por amuziĝi en la karnavalo. En la Verda Lango, que esta es la nomo de grupo de carnavalo de esperantisto y caranco de homo que chatas esperanto. Kai tie poste mi revenis kai helpis la organizadon de la Poliglota Clubo de Campina Grande con mia amico esperantisto Diego,
con Anna, anche esperantistino, kai aliai geamikoi, kai afero bone successis, doeli parolas en Esperanto, kai anche en aliai lingvoi, con la renkontigioi. Do, dum la Pernambuca simposio de Esperanto, mi legis, anto kelkaj semajnoj antoj, mi legis faman, interesan libron nomata Orm la Ruĝa. Kaj tiu estas pri junulo kiu vojaĝas tra Eŭropo antaŭ miloj da jaroj kun vikingoj. Kaj estas vere interesa teksto, vere agrabla. Mi legis en Esperanto tiu libro. Kaj tiu donis al mi la intereson, la volon ankaŭ fari ion simila. Do mi volis partopreni alla Universala Congresso d'Esperanto en Lahtio, Finlando, por la dua foio, kaj ankaŭ en Universala Congresso, kaj ankaŭ en la Internacia Junulara Congresso en Slovakio. Estas du iom malsimilaj landoj, do mi diris: bone, kial ne profiti por viziti aliajn landojn? Kaj mi parolis al tio dum la Pernambuka Simpozio de Esperanto, Esperanto-Simpozio, al Lucas Tranquilino, la poliglota Clubo João Pessoa, ankaŭ de la Esperanta Komunumo de Paraíba. Kaj li diris: Rodrigo, mi volas ankaŭ partopreni, sed mi ne havas tro da mono. Kaj mi diris: ne zorgu. Mi trovos lokon kie ni restos, ni manĝos en multekostaj lokoj, ĉio sukcesos bone, lasu tion kun mi. Kaj tiel ni vojaĝis, ni unue iris al la poliglota klubo de Recifo, tie ni renkontis nian amikon Wellington, kiu helpas la organizadon tie. Kaj li amuziĝis, ni restis, li loĝas proksime al la flughaveno. De tie ni iris de Recifo al Lisbono, tie ni renkontis bonajn geamikojn. De Lisbono ni iris al Finnlando, de Finnlando ni prenis trajnon ĝis Sankta Petersburgo. De Sankta Petersburgo ni iris al Lahtio, de Lahtio ni iris al Helsinko, de Helsinko ni iris al Talino en Estonio, de tie ni iris al Krakovo, de Krakovo ni iris al Varsovio, de Varsovio ni iris al Bialistoko, de Bialistoko ni iris al Zakopane, de Zakopane ni iris al Liptovics-Hradok en Slovakio, de tie ni iris al Budapesto. De Budapesto ne revenis al Lisbono kaj denove al Recifo. Estis vere interesa aventuro, sep landoj. Do, kiam ni alvenis en Lisbono, mi sendis mensaĝon al Esperantistino el tie, kaj ni promenis kaj konis la ŝi montris al ni, ŝi manĝis famajn manĝaĵon de Lisbono, pastel blanc. Kaj estis vere interesa. Mi vizitis la Monumento al Descubrimento, vidindaĵoj de la urbo, mi kaj Lucas, kiu iris kun mi. Kaj poste ni alvenis al Sankta Petersburgo. Kaj tie estis la plej komplika situacio, kiu ni iom pli komplika, ĉar tie ni rimarkis la lingva barilo. Ĉar ni provis paroli kun la homoj la surstrate, mi volas demandi, kie mi povas aĉeti blaton por aldoni interreton al mia saĝtelefono, kaj neniu haltis. Mi diras: saluton, mi pardonpetas, ĉu povas diri al mi, kie estas la vendejo por aĉeti blaton por aldoni interreton al mia saĝtelefono? Kaj la homo estas tiel kaj iras for. Do tio estis vere terura. Ni restis preskaŭ 2 horoj farante tion, kaj kelkaj da homoj ankoraŭ parolis. Unu virino de la metro provis diri ion en la rusa, kaj
Ti parole tre rapide, de bone tradukis mian saĝ telefonon kaj estis iom terura situacio. Ni preskaŭ diris al ve kiel ni solvos tion. Poste preskaŭ 2 horoj aperis sinjoro kiu montris per signoj kie ni povas trovi la platon por aldoni interreton al nia saĝ telefonoj. Do finfine con interetto ni eniris en Amikumu kaj sendis mensaĝon al la samideanoj kaj tuj alvenis el Geno. Ni iris al muzeo kaj mi diris mi esperos vin tie, kaj li venis kaj dum la tuta tago li montris la urbon al mi. Ni iris al festo poliglota renkontiĝo tie en Sankta Petersburgo, estis vere agrabla. Poste li petis al ni por resti con ilia familio, sed ni iam havis lokon en la ĉefa parto, en la centra parto de la urbo, ĉar kiel ni ne povas elspezi tro da mono, do ni promenas 10 minutoj maksimume al la plej interesaj vidindaĵoj de la urbo. Do, kaj li diris: "Bone, hodiaŭ mi povus fari tion por vi, sed morgaŭ mi ne povus." Do, en la alia tago aperis Andrei, kiu loĝas tie, kaj li montris la urbon al ni. Li donis rabaton en donacoj, en aliaj aferoj, kiu ni povas kunporti al la domo kaj doni aliaj homoj. Do li havas rabatan karton por aĉeti tion. Do estis vere interesa. Kai en la fino de la tago mi sendis mensagem al Daria, al Siberio, kai ŝi diris: "Ah, Rodrigo, la geamiko e la samideano el Nepalo estas ĉi tie, kai li invitas vin ĉiuj por ankaŭ vespermanĝi kai amuziĝi kun ni, fari feston." Do mi diris: "En ordo, ni iros." Kaj ni dum la tuta nokto ne amuziĝis kaj ridis kaj parolis en Esperanto. Estis vere mirinda renkontiĝo kaj ege agrabla. Mi parolis kun Hindu, ke estis la prezidantino de la Nepala Esperanta Ligo Asocio. Estis vere agrabla. Tio estas la flago de Nepalo. Estis vere agrabla situacio. Kaj finfine ni alvenis al la Universala Kongreso de Esperanto, ke estis vere agrabla, tre interesa. Tie ni konis estis vere mirinda, ni konis esperantistinon el Brazilio, kiu tuj ke ni iris ni faris foton, aperis tiu esperantisto el Ĉinio kaj ankaŭ volis partopreni la foto. Ankaŭ mi konis Leif Nordstorm, mi prenis libron, lia libro Arne la Ĉefido, kaj en prelego de Sten Johansson, li diris: "Ah, Rodrigo, mi ĵus tradukis la 2a volumo de Orm Larudia." Kaj mi diris: "Bone, mi tuj aĉetos." Kaj li subskribis al ni ankaŭ en tiu libro. Kaj mi renkontis mia amiko Drako, kaj li prezentis al mi pri siaj cultimo e kai tradizia e vesto e kai li presentes anco sia filino esse vere agrabla rencontigio kai de tie ni multe voyages kai rencontes esperantisto in fin fine ni iris al venis al Liptovs Radok ki e mitro nitrovis Mateus esse vere interessa in la train stazidomo kai tiene tu al venis la homo diris: "Ah, veno, me mande o glaciagem." Tá, é nordo, é que aí esse zere mirinda evento é vere agrabla, me que a minha nele me conhece presco na minha tia e conhece presco na minha cai tia me reencontres lá geoncloi anco em la Universala Congresso de Esperanto, que eu helpes men em la projeto Ekparolo de Educado. Anco me grimpes monto em me audes interessa em prelego em tiu nulo exemple voyages dudek du landoin per biciclo. Tre interesa prelego. Kaj finfine, geamikoj, mi pardonpetas, se estis iom longa, sed certe estis
tre multe da offerere per chi mi povas paroli en primie viaggio in Esperantujo, sed mi raccontas al vi che la play grave estas tiu amuzigio, ecce se estas per interreto. Do profito se vi tiu tag estas evento en eventa servo che oni povas partopreni per interreto, cae amuzigi, cae coni aliengi amicum. Ne gravas se vi havas monon al helpon al mesi conas nenion per voyage, sed certe estas bona rimedo fari bonan ge amicoin coni aliaen culturoin cae certe vivi cae plibonigi vian Esperanton. Mia concludo pri mia voyage estas che la plei bona parto de Esperantujo estas la Esperantistoi. Do estas tio. E esperas que vi chates la presentada, a mim estás disponível por responder chamando ainda. Bonegue, Rodrigo. Ni non faros la demando e mi iam preparis. Uno. En viai voyagio en Esperantolando, quio estis la plei grava vivajon quium vi havis? Plurai. Mi povas diri che la plei interesa afero estas coni bona in ge amicoin, con bona in samideanan, con che eu mi volas este cone interparoli dum mia tuta vivo. Char ili estas tre agrabla e tre interesa e homo, cae tiu ricigos mian vivon. Cae certe, mi povas diri che ocasas este presco miracla e afero in mia voyage. Eble danke al Esperanto. Ekzemple, mi estis en Budapesto kaj ni aĉetis la busbiletojn por la flughaveno, sed ni eraris kaj aĉetis busbiletojn al alia loko. Kaj ne estas pli da loka mono de Hungario. Kaj mi jam ne scias kion faris. Do mi alvenis al la bushaltejo por preni la buson al la flughaveno, kaj tie mi renkontis homojn el São Paulo. Kaj ili parolas en la hispana, tio estas la tria matene. Kaj ili parol mi ne bone memoras ĉu ili estas el São Paulo, ĉu ili estas el Curitiba, sed mi credas ke ili estas el São Paulo. Kaj ili parolis en la portugala, kaj mi diris: "Oh, casos iam malbone, mi acetis la bus bileto em por ali é louco." Aí lá brasileiro aí diz: "Bone, mi acetis la bus bileto em ao la governo." Aí mi nuriros poste. Mi nuriros poste aquele caetago. E se vi volas ni povas interchange, vi prenos la bus bileto em que estas du. Por mim, cai por Lucas. Ele havas do me donis la justan bus bileton, char ele usos dum la lia itagoi en Budapesto, cai me prenos la bus bileton, certa bus bileton, por ir a la flughaveno, char la aviadilo flugos baldao. Donis sucessis, cai me trovis tion tre interesse, char. Me diris: "Fido, kian mi trovos Brasilano em que o Raves lá bus bileto em Trimatene em bus halteio de Budapeste. Me trouxe um trem interessa do uma tuta viagem a casa explora e bona em Aferoin dank ao menos em parte ao Esperanto, ao menos em parte ao Esperanto, cai certe estes vere rimarquinda e cai agrabla e cai juebla e Aferoin per Esperanto. Certe mia viaggio e displiriccia di al maniere. Bonege. Ĉu iu havas demandon? Povas ŝalti la mikrofonon. Bone, mi havas alia demando, se iu persono ne havas. Bone. La dua demando que mi volas fari al vi. Ĉu oni devas havi multe da mono
por experimenti similan esperton kiel la via rilate alla viaggio. A viaggio. Dicas al vi che vere vere ne. Exemple, antau calcai semainoi, visit mi ricevis estis en mia urbo, mia amico Tuca, Renan, che voyagias iam duiare per biciclo. Ele ancora voyagios dum calcai aroi plu per biciclo. Do, dum la tuta voyagio ni ne el spesis con hotelo al aliei maniere. Ni restis exemple en la sidejo de la Esperanta Klubo de Bialystoko, tie estis libro, malgranda libro, con la tuta historio de Zamenhof en la urbo, kie vi povas promeni, la vidindaĵo, Esperanta vidindaĵo de la urbo. Krom tio, ne ĉiam dum la tuta vojaĝo ni restis kun esperantistoj, ni uzis ankaŭ Couchsurfing, sed ĉiam kiam ni bezonas, ni uzis Amikumon kaj ĉiam aperas esperantistoj, kiu montris la urbon al ni. Kaj mi diras al vi, ke mi estis iom freneza, ĉar mi ne parolis kun ili antaŭ. Do mi tuj alvenis la urbo, mi sendas la mensaĝon, do funkcias. Io estas vere miraclo afero, cae ancao ciel ni cefe in esperantai, cefe in europai urboi, la plei interesai, la vidindagioi generale estas en la centra parto de la urbo, do vi povas piedi iri, char la centra parto, la plei mal novai partoi estas farita por piedi iri, char estas antau la autoi, antau tio aliai veturiloi. Do estas vere interesa esperto, kaj estas tie, se vi ankaŭ ne manĝas en riĉaj restoracioj, vi povas ne spezi multe da mono. Kaj ankaŭ vi devas serĉi la plej bona maniero por vojaĝi. Ekzemple, mi prenis grandegan ŝipon de Helsinko ĝis Talino. Esses mi ao nu esperto me pagis mal multe dan mono por iri, ca ele lasas nin tie, ca poste reveni. Ne esses tro da mono. Nun tempe pro la altigio de la preso de euro, ca de la dolaro eble ne estus iom pli complica, sed tiu tempe ni bone successis mangi, ne bone successis dormi, ne bone successis amusigi. Anca valoras la pena ĉu la homoj estas studento comporti, se la homoj estas studento comporti la studenta carto, ĉar vi povas uzi tion por pagi duono en multaj muzeoj. Ankaŭ estas senpaga en kelkaj muzeoj, ekzemple mi vizitis Louvre en Parizo, mi vizitis Hermitage em Sankta Petersburgo, cae essas vitso que oni kiu estis studento povas fari tion sen pague. Bedaŭrinde mi estis ion en kelkaj de tiu renkontiĝo, mi estis ion mi hastis, mi volis iri pli rapide al la loko, ni ne volas atendi en vitso, do mi pagis ion, ne estis tion costa, do estis vere interesa. Kai mi ne pentes pri tio. E vere ŝatis la loko. Mi restis la tutan tagon en tiu loko. Kiel foje plur de unu tago. Bonege. Se ĉiu havas demandon? Do mi havas mian trian demandon. Rodrigo, mi rimarkis ke vi ankaŭ partoprenas em multa e virtual e recontígio. Yes. Chu la virtualezzo em havas ian avantagion compare com la reala? Certe. Exemple, mi Certe. Havis, Opa. Mi havis strangan ian, ne, mi havis so revo. Mi volis partopreni al grand, al ciu esperantai, grandai esperantai aranjoi. Sed tiu iare mi successis, mi partoprenis
alla virtuala congresso de Esperanto, mi partoprenis al IUCO, mi partoprenis al SES, IUCO estas unu la internacia congresso de Esperanto, mi partoprenis al SES, mi partoprenis al VUCO, kiu estis de ILEI, mi partoprenis al pluraj esperantaj aranĝoj, kaj estis vere agrabla. Tio estas la grandaj eventoj. Ekzemple, en la virtuala kongreso de Esperanto partoprenis homoj el pli de 96 landoj. Tio estas vere mirinda afero. Ankaŭ, Mirinda Fero. jes, ankaŭ baldaŭ en la venonta monato okazos la Argentina Kongreso de Esperanto kaj la Kolombia Kongreso de Esperanto. Yes, Kaj ankaŭ. ĝi estos senpaga kaj per interreto. Do mi diras al vi, ke gravas, ke ni ne estas tro da homoj en kelkaj landoj kaj grupoj kaj urboj. Se ni konatiĝas, se ni interparolas, ni povas krei miraklajn aferojn preskaŭ. Que locais la poliglota em clube em plurais urbos que o ne havis antaŭ nem sucesso trovi ainda em Roma e que o daurigis la fera do tio esses vere miracla la minha opinião reveni al calcai urbo e que vidi que a fera que o me helpis crei me helpis organize num tempo funcias bone. Kaj geamikoj kiu aŭdis pri Esperanto nuntempe bone aŭdas pri Esperanto. Do estas ĉio interrilata, estas ĉio konektitaj. Estas vere mirinda afero. Krom tio, per interreto mi preskaŭ partoprenas ĉiutage al Esperantaj aranĝoj. Do per interreto mi povas rimarki kiel funkcias Esperanton en malsimilaj landoj. Kaj alia bona kialo pro ki mi trovas tion interese estas ke se vi interparolas kun esperantistoj de aliaj landoj, via Esperanto iĝos pli internacia, ĉar vi povas pripensi maniero pli internacia paroli, ĉar estas homoj el pluraj landoj. Ekzemple en hodiaŭ en la renkontiĝo de Kanado estis homoj el Meksiko, Kolombio, Kanado, Germanio, Brasilo, do tio estas unu el la plej interesa kaj agrabla afero de Esperanto, tio interparolado sen limoj. Bonege, mi rimarkis en ĉi tiu prelego via ke vi parolas flue, glate, sentime, ekde kiam vi sukcesas paroli tiamaniere? Bone, kiel mi diris, mi ne estas bona studento. Vere, ĉar kio okazis? Mi partoprenis al mia unua Esperanto-aranĝo en 2010. Do, ekde tiam mi ne bone studis Esperanton. En la fino de 2016 mi vere komencis studi 10 minutoj, 10 minutoj ĉiutage. Kaj tio foi essa semana me interparolas com um amigo que eu partoprenas anco dela poliglota clube caestas dela Potiguara Esperanta Socio. Cai ao menos 30 minutos em tio semana, do me plibonigis multe. Poste, me partoprenas ao programa Ekparolo, cai ao menos um foi, e monate me parolas com a Esperantista e de ali aí, do me lernis pri Esperanto Sumo, me aldes pri Esperanta Kulturo en aliaj aferoj. Poste mi komencis tio ĉiutaga interparolado per Hangouts kun esperantistoj kun pli ol 620 esperantistoj de pli ol 20 landoj. Do estis rimarkinda sperto. Unu jaro kaj kelkaj monatoj poste en Curitibo en 2010 mi sukcesis trapasi la C1 en la kompleksa. Do mi diras al En kiu vi, jaro? 2010, De kio? ĉar mi komencis vere studi en novembro, decembro de 2016, kaj en 2010, ĉirkaŭ junio, mi sukcesis trapasi ĝin. Ne estis, mi iom penis, sed estis, mi sukcesis. Bonege. Paulo Volas demanda Ion Alvi.
Saluton Rodrigo, gratulon pro via prelego, tre bone organizita, do kai tre stimula al junulo kai esperantisto. Gratulon. Mia demando relatas al io kion vi jus mencis. Vidu bone, en Sudameriko existas plurai lando kie nun tempe shaine la movado iomete pli crescas. Doni vidas grupeto en Uruguayo, Argentino, Cilio, anche in Peruo, Colombio, se ne paroli pri Brasilo, compreneble. Do mia demando estas, ĉu vi ne opinias che tiuj grupeto estas tro izolitaj, che ne povus fari ian movadon por kunordigi la kunlaboradon inter sudamerikanoj? Ĉu vi havas ian ideon? Kia maniere fare tion? Ĉu la Brazila Esperanto Ligo havas iun planon por kunordigi sudamerikan movadon? Estas bonega demando, Paulo Sarabiano. Kaj mi povas diri al vi, ke iam estas tre interesaj agadoj en tiu senso. Vidu, Luana França, kiu mi parolis, ke estas kiam mi legis en antaŭ multaj da jaroj en la ĵurnalo. Junulino de Natalo vojaĝas la mondon per Esperanto. Do, ŝi gajnis la lastan premion, konkurson de Peio, kai si voyages, kai restes em Colombia dum tri presto que var monatoi, helpante la Esperanta movado tie, kai si anca o helpes en aliei landoi, que el Ecuador, o Cotopo, do tio estas vere interesa, mi parto prenas al purai, mi un alafero, que o vere helpes tion afero nestis, que estas WhatsApp, do estas pura e mi parto prenas presco a kvar presco a tridek esperanta e grupo e WhatsApp almeno ser presco ĉiu tage la homa e kreas alian kaj aldonas min do kiel mi faras kiel ni kiel Brazil Esperanto Ligo ni faras por plibonigi tion kiam estas Esperanto aranĝo ni disvastigas la ligilon en malsimilaj grupoj kaj invitas ilin por partopreni alla internazia e arrangioi, che è il babilado de Canada, de Brasil, de Cotopo. Cai tio, hel faras con che la homo e povas rimarki, che el funcias la movadon en alia ilandoi, cai profite, eble tio anca bone funcias en nia urbo, en nia lando. Tron tio, ni partoprenas al Esperantaj aranĝoj, Esperantaj eventoj, ekzemple Kolombio kune kun UEA organizis kurson de Esperanto por preskaŭ pli ol 700 homoj. Kaj mi estis unu el la instruistoj, estis vere interesa sperto, mi povis rimarki kion da volo kaj da intereso la homoj el la Latina Ameriko volas lerni Esperanto. Mi havis bonan sukceson, mi vidas, mi rimarkis, ke la studentoj bone lernas Esperanton. Kaj la Esperanta movado en Meksiko, Kolombio kaj aliaj landoj volas montri tion per la trapasado, eble, per la trapasado de la studento e del quer examen. Do ele volas que la studento e de tiu curso e successis trapasse quer examen que o ocasos em la fino de la venonta monato. Do multa da ili ancora non demandas al mi que ili povas plibonigi ili sian esperanton por partopreni kai successi trapasse quer examen. Compreneble estas plurai aliai aferoi, sed presto ciutage mi parolas con samideano in de aliai partoi de Latina Americo cae crontio de aliai landoi. No, vere la situatio estas iom malsimila al tiu landoi, sed ni povas lerni multe, unu de la aliai, cae vidi kiu bone successas. Espereble ancau ci tie in Brasilo ni pli bone farus tion inter la esperantaj grupoj de malsimilaj ŝtatoj. Bonege.
Anton. Dankas al EASPI kaj al via amiko el São Paulo pro tiu oportuneco, ĉar kelkfoje la homoj ne scias kio okazis en malsimilaj partoj de la sama lando, ĉu ne? Dankon. Yes. Bonege. Dankinde. Ĉu iu pli volas demandi ion al Rodrigo? Ne? Do Rodrigo, em la nomo de Aspe me dankas vian prelegon, vian bonegan prelegon, kai ni esperas que vi iam acceptos de novo prelegi tieni. Estos granda honoro kaj plezuro ĉiam partopreni kaj helpi la Esperantan komunumon. Denove mi invitas vin por partopreni al aliaj kongresoj de Esperanto de niaj geamikoj el Kolombio, Argentino, kaj multaj partopreni ankaŭ al tiu evento de eventa servo. Tio helpos multe kaj mi kiel mi montris tiu interrilato inter esperantistoj de malsimilaj partoj povas plibonigi la situacion de Esperanto en nia mondo. Bonege al dankegon kaj ĝis iam Bonege. ie en Esperantujo. Bonege. Dankon. Gratulon. Dankegon. Do? Temas pri una vino del muelista.